Lalari malam nan jadi mulai Tuhan Kamalang kadigan jasri katarui banyak bahayanya latuan karang badan badan dan kandangan dia gia kaja ai sangkui baitu kanda sama alam nangko adimanyo dimanyo kini latuan dan kanduangan kasih lala amosa angkui pawi kanduang taranggang di inan punyo adimanyo dimanyo kini jawaban pangananyo Bapasan pulau kurang di belakang 100 jerombongan dia. Entah kabakeh maratur seimbang, entah mama bintang kini koya. Baal ndak bajawe pasan nanti ko. Pasan kaki bamain ciko di ma, kaki bamain sananya ya. Pasan dari orang belakang. Tolong jawe di mama bintangnya. Tampak kaki di bawah meja latuan karang badan naratua antuk ini kandang menyasar dia rok balam liat nangkan buangai karang badan naratua apa kadai tolong dangakan dai mongtai baitu pulo tuanai di mayo lanyo kini nanakan duangai eko kaki lama jaraan cali alata tangan nyodai mang lama rape kau jete
cek santan naik pak kumis laragu deh. Bapasan dari montai ke Datuk Raja Imbang. Mana tuh? Kau ibaratkan ke orang baburu gitu. Ado kondiak ko liat tuh. Ado kondiak ko kancang larinya. Tapi dapat naniko tuh laya antok saja di situnya. Dapat nan muncul Datuk ya. Oh berkui dari Bang Ade, betul jauh bangsa Jerombongan. Lagu di pepanjang 10 ton lagi. Sampai-sampaikan mana kagujanyo. Salam-salam tertumpah ke pakai dusnak nadir ya. Lanjut. Kamanakan nison padang ganti yang ade-ade Jerombongan nyo dasaboy di manyo lanyo kini tuan ay. Dalam iyo inela bapali yang awak mana guang pa anyakinyo ade ay ragula dendinyo kodendinyo tuan ay. Bapasan pula orang belakang semata aku kabakeh Maratuk Raja Imbang ya. Kalau tantangan judiri paparian Maratuk Raja Imbang ko nampak-nampaknya kini ko ya. Ka membali tabu kasarumpunannya dapatnya ya. Ndak sebatang dia beli sarumpun dia belinya ya. Pasan dari orang belakang. Dewek lah paparian. Iyo cuy itu paparian dak ya. Paparian je Bapak Bintang. Hati denai dai agai elok pulang sajo lambo ko banangko aga agianyo kakinyo paparian batang tubuh ada pela diganti parangaiyo tak kunjung lupong oh ade ay ragula dendinyo ko dendinyo